بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум, мехкахой. Цхьан-шин дийнахьа, селхан а, тахан а, цхьацца бола хувцамаш хиннаб укхаза. Хувцамаш хилар фуд? Шин саго шийна тӀадоагӀача дувцар да. Тахан этта бахьан из да. Бахьан из долаш, да, председатель чеченского парламента Даудов Мухьмада са дӀаболабе, барт бе, къаман юкъе барт тоабе бар вай. Из доазув бахьанца эгӀа барт ба вай къаман юкъе латтар. Из доазув бахьанца цатоам ба вай шин къаман юкъе латтар. Из къамаьл хьадоладаь, цар из предложени хьаяь, вай из предложени принять даь. Оаха дӀа мел хаьтта болаш бола нах, дукха мел болаш нах раьза болаш, кӀезиг-дукха опасени яр, хучи де дий хьогӀ положени, хуже хургдий хьогӀ, де дий хьогӀ, опыт мичай шун, аш переговорный процесс лелаяь, из маслахьаташ юкъе ихаш, опыт мичай шун яхаш, цох кхераш. Юхе мел висача хӀамана, дӀа мел хаьттачо, хьа мел ва, телефон хьа мел тохачо, сообщени хьа мел йийтачо поддерживать деш. Так, из переговораш ала йиш йолаш я из, хӀана аьлча, къамаьл даьр, тхона духьал Ӏохайна къамаьл даьр председатель чеченского парламента ва, тхо общественникаш да. Так, из къамаьл, переговораш тхо цӀагӀа даьхкачул тӀехьагӀа, шоллагӀча дийнахьа, аз Мусай телефон ювцац шоана, сай телефон ювц шоана аз хӀанз. Шаккхе телефон иккха ялалаш. Даггара хьатӀаэтташ, даггара хьатӀаэтташ, даггара хьатӀаэтташ. Ши телефон укх Мусайга я. Цхьан картача, цхьан телефон ши карта доал, цхьан телефон цхьа карта доал. Са хьал даккха да тара, делкъа ламаз, сай Даьла, даггара делкъа ламаз девенчул тӀехьагӀа 2 сахьат наьха, 3 сахьат дар делкъа ламаз аз деча хана. Иззал нахо принять де, иззал нахо приветствовать де. Иззал нахо цу Дала шоай, особенно вай арахьа лелаш бола кагий нах, Европе лела кагий нах, Россе лела кагий нах, цар чӀоагӀа поддерживать деш, цар баркал яхаш тхона этта вопрос яр из. Шин саго, хьал, шин саго, питаме шин саго деча къамаьла, мишта аргда шуга, сорвать де хӀама дац, на грани латташ я ситуаци. Тахан нагахьа санна е хьалха бен, е переговораш дӀаваха безам болаш саг хилча, Совет тейпов хийла из, ВГС хийла из, Народный парламент хийла из, любой организаци яхаш ва аз, любой ши къонах вӀашагӀкхийтта, кхо къонах вӀашагӀкхийтта Ӏовахача, из кхо саг принять вергвар цар. Цу кхаь сагаца Ӏохайша къамаьл хьадергдар цар. Ай, дӀагӀоргдар-кх. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, е хӀама дезаш тхоашта, е хьалхле тхоашта дезаш, е цӀи яккхар тхоашта, дувцар тхоашта дезаш, дола ма даь дац оаха е хӀама, дера гӀозлур дола даь дац. Цкъа а аьлча, шозза а аьлча, кхозза а аьлча, из къамаьлаш хьадеш, Ӏоховшийт вай, дувцийт вайга, йистхилийт вай. Яхаш а, е хир последнее обращение. Юха повторяться ду аз. Даьла шоай, вай шоай гӀалгӀай дар, тхо нохчий дар, вай вайнах дар, вай вежарий дар. Вайна юкъе этта цатоам ба, боккъала Ӏохайшийта. Бусалба нах санна, вежарий санна, дӀакъоастадайта вай из. Тхо харц дале, тхона доказать дой. Тхо харц доацаш соцаргда тхо. Аз доказать дергда шоана, хьадале Ӏоховша. Цу каьхат бух ба шоана, шоай каьхат бух хьабаь кхыдар дий, Ӏоховша тхоца аьлча, цхьацца болча нахаца дагадаьнна. Более-менее укхаза болаш болча общественник тхоаш тховчаца дагадаьнна. Тхоаш болаш болча гӀалгӀай мехка, болаш болча къонахашца дагадаьнна. ДӀагӀо, дӀагӀо, хорошо, дӀагӀо. Аьнна, дӀа а даха, из переговораш повести даьдар ваха, из къамаьл даь, цӀадаьхкар, цӀадаьхкача. КорзагӀбаьнна цхьабараш ба. Как же так? Мохк укхаза бах. Къам укхаза дах. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи дагӀац-кх. Мохк цига бегӀа баларе, къам цига дегӀа даларе, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, жоп ма лургдар оаш царна. ДӀадухьал ма гӀоргдар шо. Къамаьл ма дергдар оаш царца царна. ДӀа лаьца баьхка шоай новкъосташ яхача тайпара. Хьа ма аьннадий шуга, фу деш да шо, багаш дӀакъайла аьнна. Тахан тхо шиъ Ӏохайшача тӀа хьахи оаш лелац. ВаллахӀи, кхы хӀама дац. Дера возлур, шо гоама ма дац тхона. Дера возлур, шоаш гоама ма яц тха. Цхьан направлени долхаш нах ма дий вай. По-разному говорить направленеш. Е юкъе цатоамаш доахаш, е доацаш дола хӀамаш хьалъайдеш. Ӏодижа дола хӀама, кхо шу хьалха хинна хӀама юха айдеш. Ма айде, уж хӀамаш хьал ма айде. Ма ийде. Дицдан хӀама, дан хӀама санна дита. Фу къамаьл да? Цига хьаӀехаш вагӀар яр, фу яхар да? Ну, духьал дӀаэтта цу сага, из къамаьл дӀадедда деддац хӀама хой вайна? Дика ма хой вайна? Хьона дика ма хой, Ӏайха из духьал дӀаэтта из къамаьл дедда деддац. ДӀа пост тӀа дехьаваьнна дӀаде из къамаьл. Е баланс яхаш хӀама эттаяьр вайна юкъе иштта, иштта яхаш латтар из. Разрушение хургда вай, просто мича хана хургда вай. Всегда успеем. Цхьан дешо дувхаргда шоана дукха хӀама, цхьан дешо. Цкъа къамаьл цо даьчул, первый раз цо къамаьл даьчул тӀехьагӀа, хьал Даьла ший дола къинтӀера даьннад тхо хьона. Боккъал ер къамаьлаш ма де. Ма ийе, йоацар хӀамаш, доацар хӀамаш хьал ма ийде. Хьабала пайда бац вайна. ДӀаала дукха да шуга, яхаш а, юха шуза ролик Ӏочуоттаду цо. КъинтӀера даьннад цун. КъинтӀера даьннад, Даьла ший дола мархий бетта хьурмат ду, тхо къинтӀера даьннад цун. ДӀааьнначул тӀехьагӀа. Из мала хӀама хой, из хьаниг доах, из къамаьл хьаниг доах дика сага. Из дӀадаьлар. Цхьа хӀама да бакъдар аьлча. Жоп, валлахӀи, Далла ма деза, валлахӀи, деза. ВаллахӀи, деза. Вай, Ӏохайший, духьал дӀаэтта вож дӀааддош къамаьлаш дукха да вай. Духьал дӀаэтта вож дӀааддош къамаьлаш да вай. Ма де уж къамаьлаш, ма де. Аз яхац шоана, Жабраил малейкаш да, яхац шоана, уж къамаьл дараш. Яхац шоана аз. Ну, цхьа хӀама да бакъдар, шоана чул дика, дукха дика бувц цо уж. ДӀаоалаш, саг дӀаоалаш да хӀама. Даьллахьа, кӀезига юха хьажий. Ший цӀогага хьажий, ший низага хьажий, да деза къамаьл саго. Дера ва цхьа хӀама да. ДӀаала дезача метташка, ашхӀаду биллахӀи ала деза, юкъе ше Ӏооттаргволаш вале, ше юкъе Ӏооттаргвале. Ала деза, ала деза, ала доагӀача метташка, ала дӀадоацача метташка. Ну, Дала хьакхале, цу къамаьл, из къамаьл де необходимость йоацаш, из къамаьл де основани йоацаш. Цо хьатӀадийхараш официально Ӏаьдал мичад? Официально Ӏаьдал даларе, ший коллегага телефон дӀа а теха, хьавел хьал укхаза вӀашагӀкхийтта дистхургдар вай. Или официально письмо хьаде дергдар цо. Ай, дерригаш дунен хоза-хозаш, из къамаьл хьа ма дой цо, дерригаш дунен хоза-хозаш. Официально письмо хьадеш, хьона, сона ма хургда из письмо хьаденарг. Из ма дар, хотя бы из дар вай тоъаргдолаш. Из къамаьлаш ма де, хьал ма де, цу къамаьла жоп дала дезаш да вай. Тахан из къамаьл даь саг, вай бан-бан бийш, хьалбаха, извините, цӀайха нах бан-бан бий вай. Ма леладе, шамаш, ма леладе. Духьал дӀаэтта, вай духьал дӀаэтта, дӀаала основани йоацаш хӀама ма леладе. Теперь че, шоллагӀвар ва, предвыборная кампания йолаяьй уже. Предвыборная кампания дӀайолаеш, да, махцан. Хьо корта мукъа вола, дика тоъал ха я. Укхаза даггара ситуаци укхаза йоахкача хана, цар тӀаийца принять ве, ай хӀама яхий а, паччахьа хьал хиннад сога. Дера вазлур. Тахан укх заман шийна даь дика ца хой сага, валлахӀи, шийна даь во хургдац. Шийна даь дика ца хой, шийна даь во хургдац. Из дӀадувцаш да хӀамаш. ДӀааьннад хьона царга. Ала дезача хана, ала дезача метташка. Приемлемый вариант, да, хьалахалха, вот в этом варианте. ДӀакхетаргболча тайпара. ДӀааьннад, дӀааьннад. Хьона ала дагадоагӀа аьннад, да. Хьо цига Ӏалаца гижа илача хана аьннад, яхад Мухьаммада, да. Хьо лаьцар волча хана яхад Мухьаммада, да. Аьннад. Боабаь кагий нах бувц тха. Уж кагий нах ма бувц. Из сага гӀулакх долаш хӀама дац, из тха тайпан вопрос я. Цу хӀамана селхан Ӏа даь дола къамаьл, самарна Ӏа даь дола къамаьл, кхоана Ӏа лом Ӏа даь дола къамаьл, цу вопроса дӀааьнна дагӀаш да тхо. Делахь цхьа аьттув хургбацар хьох. Цхьа маслахьата хӀама дергдацар хьох. Цхьа шаг навстречу ергьяцар хьох. Уж къамаьлаш дӀа а де, де аргӀа йолча оаха. ДӀадергда оаш къамаьлаш. Урсангаш дӀачуитта де, ма де уж къамаьлаш. Из тха гӀулакх да, тха тайпан гӀулакх да из. Из къаман вопрос яц из. Из тха тайпан вопрос я. Тхоай хӀаман жоп дала хургдолаш да тхо. Жоп дала деза, жоп лургда. Хьадеха деза хӀама дале, хьадехаргда. Цу кхоьлгаш шун лачкъа Ӏоховша дац. Нах подставлять бе бац. Нахага кхайкам бе бац. Тхоай вопрос оаха решить дергда оаха. Из Ӏа дӀа мел даь дола къамаьл, дӀадаьд хьона оаха, цхьа ши хьалха даьд хьона, ши хьалха даьд хьона дӀа. Смысл? Укх юкъе, е ситуаци латтача юкъе, из къамаьл дӀа а даь, из къамаьл хьайга хьадайтал, къамаьл дӀадир Ӏа. ХӀана ду Ӏа из къамаьл дӀа? ХӀана дайт Ӏа из къамаьл хьайга хьа? ВаллахӀи, укх дунен тӀа хьо мишта вахаргва ма хац хьона хӀанзчул тӀехьагӀа. Из къамаьл хьа ма даьдий хьога? Мишта ваха воалл хьо? Юха ваха, дӀа а ваха, цига дов дергда Ӏа царна? Хьо ваьхача ве юха ваха, дов де воалл хьо царна? Е кӀийле топ тохаргья Ӏа царна, фу дергда Ӏа? ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, из къамаьл сога хьадаьлча, е дунен дуӀа ма дацар аз. Балаван дӀа ца йоалаш дӀа хӀама ма дацар цкъа. Наха юкъе дӀа мишта леларгва саг, из къамаьл сога хьадайтачул тӀехьагӀа? Из къамаьл хьадаь бехке хьо ва хьона. Хьал, хьадайтад хьона из къамаьл хьайга. Хьадайтад аз къамаьл хьайга. Из къамаьл аз даь даларе, сога из ца де мегар цар из къамаьл, хьога даь къамаьл. Почему дергдац цар сога из? Со цига кхаьча ваха вижа йила вац. Со лоравеш, кормить веш, тӀадувхаш, дӀаалуш, бохча луш, киса ахсу со лелаваь вац, охрана тӀа со лелаваь вац. Аз дича, сога ца де мегар, техка ца де мегар цар. Ну хьога даьд цар из къамаьл хьа. Хьога хӀана даьд? Новкъа хинна даьд шоашта, обида долаш даьд шоашта. Ай, иззал оаха гӀулакх даьд цар, иззал оаха гӀулакх леладаьд саго. Мишта да тхога йоах цар из къамаьл хьа? Нийса йоах цар из хьа. Каждого саг шийна Ӏочухьажа йоах из. Ӏочухьажа ма веза, хьона фу хетадар, хьона фу моттадар. Дера вазлур, дера воккхалур, шин шера кхоачара са а бац шоаш. Царна ловргдоацаш, царна толргдоацаш, царна тоам хургбоацаш, амма дукха къамаьл даьд шоана оаха дӀа. Аз а даьд шоана, са новкъосташа даьд шоана. Митинг йолча хана даьд, цул хьалха, цул тӀехьагӀа даьд шоана. ПӀелгаш Ӏодегадеш къамаьл деча хана иштта тхо саг ма шор шох. Тахан фу хиннад шох? Ай, тахан укх шин къаман юкъера вопрос. Делахь кӀаьддена юкъера кӀезига. Метта боагӀа, метта йоагӀа герга ситуаци. Е лишний негатив дӀайоалаш латтар укх юкъера. Из хийттача хана. Раз са дехьа-дехьа хӀама чутох. Ай, зачем сона? Ай, складывается такое ощущение, как будто вас кто-то ведёт. Цхьан хӀаман тоам беш къамаьл оаш деш санна. Сона вовз хьо, хьо вовз. Ну, шо ца бовзаш нах ма дий, со столин ладийгӀачул тӀехьагӀа фу мотт да хой шоана шох? Хьан дайташ да из къамаьл, хи вопрос оттаргья шоана. Хьан дайт шоана из къамаьл? Хьанна тоам бе ду оаш из къамаьл? Хьанна футтаргна ду оаш из къамаьл? Леладе йиш яц ер хӀамаш. Хьалде хӀамаш леладе йиш яц. Тахан укх зацикли ца де укх хӀаман тӀа. Цхьа кепиг мах боацаш хӀама хьалаьца, вай дахе лелае дохкий, за счёт этого вай политике дохкий, валлахӀи, политика-м хургья, ну, масштаб, шин масштаба политика хургья, хургьяц тха политика. ХӀана аьлча, из хӀамаш гӀалгӀай къамо эцаргдац, дӀатӀа нохчий къамо эцаргдац, укх мехка дӀаарадер лела ма дезий вай, наха даха ма дезий вай. Сам ладно, сам ваха моттиг йолаш вац. Со укх чу валар, со укх чу хургда, валар, со укх чу хургда. Эй, кулг ког долаш, бӀарг болаш, корта болаш, Дала хьакъал нах ма дий шо, лелаш ма дий шо постоянно. Кхы чу укх чу да, кхы паччахьа кара укх чу да. Цу нохчий мехка Ӏочу хургда шо. Ай, Даьла вазлу хьа бӀаргавайначул тӀехьагӀа. Ай, ер веций из, ай, ер веций из. Ай, Даьла вокх, ер вокх аргда. Сона, хьал, Мухьаммад, хьона даь гӀулакх цар сона даь даларе. Ашхаду биллахӀи, сайна гӀулакх даьргий хургдар сона. Сайна фу гӀулакх даьд хургдар сона, сайна даьча гӀулакха мах оттабе хургдар сона. Не то что къамаьлца, даже своими делами. Но из каждый сага ший гӀулакх да, ший эздел да, ший денал да. Денали къонахчал яхаш хӀама къамаьла яц, хила йиш йолаш яц, не разговором. Вай хьалелба никъ ба, вай хьадеш да хӀамаш да. Ӏоховшар да, хьалгӀоттар да, дола хӀама денал аьле оал цох. Къамаьл дайташ дац денал да. Иззал гӀулакх хьадаьча, саг иззал гӀулакх хьадаьча, Даьла вазлур, хьога цо мо дар аьлча, из гӀулакх, Даьла гӀулакх даьд сона цар, чӀоагӀа гӀулакх даьд цар сона цар кагий нах. Аз царга хӀама дац, царга хӀама юхь яц царна. Ши дош аьлча, гӀалгӀай мехка мел ваха саг хьох кхетаргва. Необходимость йолаш Ӏа из аьнна даларе, ладно. Иштта ала деза момент этта аьнна даларе, ладно. Аьнна мича, е мича, необходимость мича. Необходимость мала я, предвыборная кампания йолае вар да. Да ма хьакъ цун. Таким вот образом, цу депутат дӀачуваха везаш вале, мишта, каким, мишта хургба цох, фу депутат хургва цох, фу болх хургба цох. Деза дий из гӀалгӀай къаман? ВаллахӀи, деза дац. Аз нохчий бац аз бувцар. ГӀалгӀай къам да аз бувцар. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум, мехкахой. Дера, Сараждина достаточно дий хьона, цига йолаш дола хӀама дий хьона дӀааьлар. ВаллахӀи, дера, хьацӀо из дӀаболабаь болаш бола болх, е вай повторяться дар хул цох дий хьона, хьааьнна, дӀахьал дий хьона, цигара несколько раз къамаьл хьа а даь, болх дӀаболабаь. Ӏадаха. Къамаьл дӀа а даь, е йовсараш дий хьона, цхьацца йовсараш дий хьона, йовсараш цхьа мо, йовсараш е во хӀама, зуламхой ба йовсараш. Цу йовсарашта а къамаьл де моттиг ютаргьяц вай. Вайх тийша-тийша, вайх тешаш болча нахах, вай мехкахой дог лазаш багӀаш болаш болча наха, нийсхо езаш болча наха, царна а совгӀат хургдар укхох, вай фу дийца царна хайча, аьнна, Ӏадаха дий хьона, от первого до последнего, оаха хьа мел деш дола хӀама на запись ӀотӀадилла. Вай дӀадувцар, цар хьадувцар. Цу дий хьона цар председатель парламента дий хьона, дӀаудувц царна къамаьл де. Хоза дий хьона, лерхӀаме дий хьона, оаха дӀадувцар цунна дӀа а хозаш, цо хьадувцар тхона хьа а хозаш. Вай ши къаман юкъе дий хьона, цу массаволча наха дӀа а хозаргдолаш. Нийсхо лохаргья вай. Нийсхо ергья вай. Вежарий да вай. Нийсхонна тӀа соцаргда вай. Укх дунен мел долаш дола хӀама дий хьона, вай вежарий дог дохаде хӀама де дац вай. Дала беркат ма долда цар хьайоах, вай йоах, Дала беркат ма долда дий хьона, вежарий дог дохаде аз дечун. ХьацӀадаьхкад тхо, хьацӀадаьхкача, Сараждина аьнна яхари. Дийнахьеи бусеи сийсара 5 сахьат даьлча Ӏуйранна Ӏовижав со, 7 сахьат даьлча ладувгӀав аз. Кхы сатем боацаш. Хьаетташ, вӀашагӀдетталуш, къамаьл деш, духхьал Даьла раьза хилва шоана массанена а дий хьона, цу юкъе маслахьате мел болча наха яхаш, аудио хьаухийташ, видео хьаухийташ, къамаьлаш деш, къаман юкъе Даьла раьза хила, вайна юкъе барт мел безача наха, вайна юкъе нийсхо мел езача наха. Из барт яхаш дола хӀама просто барт бац из. Цхьа харц волаш, цхьа макъ волаш барт бац из. Нийсхо яь барт вайна безаш. Из цар кхетаду, вай кхетаду. АлхьамдулиллахӀ, вай къамаш кхетадеш да-кх из. Вай къаман дезаш да из. Вай бусалба нах да. Вайна дӀадаргда. Из дий хьона, нийсхонна тӀехьа дар вай аьнна. Взаимопонимание найти де, полностью хьаоттаде, хьацӀадаьхка. Тхо е хьалхо езаш дац шоана. Ай, цига дий хьона, да, фу де, полномочия, не полномочия дий хьона. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, аз Даьлах дув буъ, махьар ботан бий вай. Ший къаман интересаш отстаивать де, бакъдолча хӀаман тӀехьа, бокъо ма йий от къаман любой сага. Къаман хьалдаьккха мандат дӀалу-кх цунна, цу къаман сий даккха. Цу къаман бакъдар дувца. Цу къаман нийсдар дувца. Цу къаман дий хьона Даьла раьза ма волаш дола хӀама цун къаман ший хӀама отстаивать де, бокъо дӀанийсъе, бокъо йолаш ва из, любой саг ва. Воккхавар ва, зӀамигавар ва, кхалвар ва, маӀавар ва. Вай гӀалгӀай къаман ва, нохчий къаман ва. Вац дер бокъо йолаш, да, сомнительни хӀамаш дувце, шийна хеттар дувце, бакъдар дувца цун бокъо я. Любойчун. Тха я, шун я, любойчун я. Из хаддад. ТӀаккха вешта формально дӀакхаьчача, дий хьона, формально дӀалаьрхӀача, ала дувцаргдац вай, повторяться дергдац вай. Цу съезде, дий хьона, переговорный процесса юкъе ва аьнна, со а ва, съезд тейпов, дий хьона, ингушского народа проголосовать даь, цу, дий хьона, из озвучить деш, цу сама, цу списка тӀа латташ, дий хьона, е Сараждин ва. Цу списка тӀа латташ. Да, цу Идрис озвучить деш хана йисар из. Ер а ва, из Идрис вар, кхы а бар цу юкъе нах, озвучить ца деш бисар ма хӀама дац, цу списка болаш бар уж нах. Мандат хьаденна уж мара нах ба а бац тахан. Ну, вайга массанега да из мандат. Уж дувцаргдац вай. Цу юкъе польза хьаеш, нийсдар хьадеш, бакъдар дувцаш, къонах волаш, бусалба саг волаш вола саг любой бе вац. Берригаш ба-кх уж. Полномочи йолаш. Берригаш. ТӀаккха, дий хьона, хьаде аз дешал тӀехьагӀа. Ахиша, Совет тейпов, дий хьона. Совет тейпов цхьа решени проголосовать ду. Из къамаьл хьадер, дий хьона, цунгара дац. Большинство проголосовать даь къамаьл да из. Тахан мархий бетта дувбайшар Муса, чуйоал хьагӀ мара къамаьл ма дац из. Мохк-м из боацилга-м укх къаман дӀахайна дукха я. Из мохк бац. Мохк баларе-м, валлахӀи, биллахӀи, Сираждин яхача тайпара, в первую очередь, дий хьона, салам Ӏалайкум аьнна, цигара хьаэцачул тӀехьагӀа, ва Ӏалайкум ассалам, тхо кийча да хьона. Вай дувцар да, дий хьона, даьсса хабараш, тхо кийча да, шарӀе дувл, шарӀе дувл, шарӀе дувл яхаш а вай, шарӀе дувл аьнначул тӀехьагӀа ях вай, дий хьона, хьадеш къамаьл, дий хьона, царга хьадеш дола къамаьл да, укхунна дӀадеш дола. Иштта тӀатуллаш латтачо. ДӀадеш дола къамаьл да. Цига хьаэхаш вагӀаш саг ва. Саг хьа мел Ӏаьхача хана, дий хьона, цунна жоп дела деза вай. Каьхат хьадайта мегаций. Доастама, эсала, къонахчун дош дола къамаьл да из. Нийсхо езаш волча сага къамаьл дац из. ГӀалгӀай къаман сий доадеш къамаьл да из. ХӀанахчо дой, эсала, доастама къамаьл да. Из, дий хьона, бакъдар дезача сага къамаьл дац. Малав хьона никъ бихкар? Малав шоана никъ бихкар? Тахан шо Ӏодолхе, дий хьона, из къамаьл дечул тӀехьагӀа де вӀашагӀкхета моттиг я шоана. Иштта дийла дац хӀама, иштта дийла дац хӀама. Ма хьокха, ийрча долча тайпара гӀалгӀай къам дӀа ма хьокха. Личный амбицеш я оаш лелаер. Личный амбицеш. Кхы хӀама дац. Децаре, дий хьона, ер иштта хургдацар. ТӀаккха, дий хьона, ещё раз, дий хьона, цул тӀехьагӀа кхы а ба цига уж къамаьл деш нах, комментареш язъеш. ТӀаккха цул тӀехьагӀа, дий хьона, Мухьаммада ду къамаьл. Из цхьаккха пайда боацаш къамаьл да. Шо хьалха хинна хӀама цига хьаэцадеш, укхазахьара, дий хьона, дийца, дий хьона, уж хьагулде, байна нах а цу юкъе Ӏочубехка. Йиххера йоах, штаб хьаела воал со. Хьаела хьай штаб, хьаела хьай болх бе. Дукха ха денз довзаш да тхо. Довзаш ма дий вай Мухьаммадца. Ну, цхьаккха неуместный хӀама да-кх из, цо из дар цецваьнна, валлахӀи, биллахӀи, цецваьннар цо из дар. Укх юкъе, дий хьона, уже, дий хьона, как-то, дий хьона, къамаьл дӀаде, хьаде, дӀадоладенна, нийсхо хьалохаргья вай. До последнего интересаш, дий хьона, гӀалгӀаша, дий хьона, шоаш отстаивать йойла, нохчаша отстаивать йойла. Бакъдар хьалохалда, цу бакъчунна совцаргда вай, цул тӀехьагӀа, дий, цул тӀехьагӀа. Кхы дувцаргдоацаш, вай иштта, дий хьона, вежарий санна дӀагӀоргда вай аьнна дийца латташ хӀама да. Вместо этого хьаалалехе, дий хьона, тӀел-пӀел аьле, дий хьона, хьалха комментареш язъе ца Ӏеш болалу, хьалха дераш болалу, ераш, дий хьона, хьаэхаш ба яхаш болалу. Эй, фу да из? Фу мохк, фу дувц оаш, дувц, фу мохк бувц оаш? Мохк иштта бац. Мохк яхар мохк ба. Ер организаци я, оаш ювцар Совет тейпов. Мехкаца-м шун бала боацаш дӀахайтадар оаш, председатель чувелча. Из къонахий никъ бац. Иштта хилац. Хила йиш яц. Цу юкъе, дий хьона, дуккха нах, дий хьона, цар голосовать деча хана, до половины нах, дий хьона, цу гӀулакха духьал болаш проголосовать даьд, къонахий болаш нах бохк цу чу дуккха а. ХӀаьта цар бокъо хьаоттац. Хьа ца оттаде, дий хьона, хьаница еза, хьа мешать мел дар, дий хьона, аракховса еза дичар. Ши герга баха боаца хӀамаш аракховса еза тӀаккха. Шоаш ховргда шоана малув. Къаман мешать деш вар. Нийсхо мешать деш вар. Ну, шо, дий хьона, ер мохк ба, укх метте оаха командовать дергда, мехка оаха яхар мара хургдац яхе? ВаллахӀи, хургдац-кх. Оаш яхар. Къамо яхар хургда, Дала яхар хургда. Ну, шоана хетача тайпара, хьачул тӀехьа оаш къам подставлять дергда оаш, бакъ дац шоана. Шоай, дий хьона, шоай организаци цӀерагӀа къамаьл дергда оаш, мохк яхар ма бувцалаш. ДӀахо ховргда вайна цига долаш дола хӀама. Хьажал. Ер тхо интерес я шоана укх юкъе чӀоагӀа. ДӀахалаш. Интерес я яхаш долаш дола хӀама. ЧӀоагӀа интерес я шоана тхо укх юкъе. МалагӀа я хой шоана интерес? 1,5 миллиона болаш ба нохчий я, 700 тысяч болаш ба гӀалгӀай я. Цу шинне къаман юкъе иштта барт хилар я шоана тха интерес. Нийсхонна тӀехьа. Не просто барт. ДӀадаха, дий хьона, кланяться ца деш, къинтӀера довла тхона, дий хьона, яхаш, из барт бац тхона безар. Вайна безар барт ба нийсхонна тӀехьа. Вай вежарий да, нийсхонна тӀехьа барт Ӏооттабе, иштта дӀагӀоргда вай. ЦаӀ лоха вац, цаӀ лакха вац. Лартта доагӀача тайпара, бусалба нах доагӀача тайпара, дий хьона, вежарий долаш дӀагӀоргда вай дӀахо. Вай даша дашаш, деза дезаш. Вай, со бакъдар аьлча, со зӀамига волча хана денз, со арахьа ваьннача тайпара, са Ӏадат мишта хиннад аьлча, гӀалгӀа, нохчо я. Эггара кӀалвиса волаш вола саг сона дукха везав кхыча къамал. Эггара кӀалвисар. Эггара хурде ваьннар. ХӀана аьлча вай дег чу доал из. Из кӀалвита, кхыча къаман оагӀув хьа а лаьца, дӀавахар, цул эсала хӀама хиннадац гӀалгӀай нохчашта юкъе. ХӀанз а долаш да из. Эггара вогӀар ва шоана аз дувцар. ТӀаккха ма дувца, ма дувца. Ӏохайша, дий хьона, йовсараш. ГӀазкхий меттала, дий хьона, гӀалгӀай бувц оаш, нохчий бувц оаш, фуннагӀа даьраш дувц оаш. ГӀазкхий меттала. Из дӀахазийта. Шо адамаш ца хилар да из. Аз разделять бац нохчий, гӀалгӀай. Адам доацача наха мара дувцаргдац гӀазкхий меттала гӀалгӀай, нохчий къаман къамаьлаш. Ше раьза воацача хӀаман ала деза. Хьавел, Мухтар, Ӏаббас. Вайнаха юкъе иштта мара дац. Къамаш, дий хьона, шоайла лата дац, латаргдац цӀаккха а. Мухтар, хьога доаллаш хӀама да са. Хьога цӀа хӀама да са. ДӀаала цунга. Еррига къамаш, еррига, дий хьона, каш хьае ца гӀерташ. Шоана хетар дий, гаьна да шоана. Ер къаман вопрос я, къаман къонахаша решать ергья. Берригаш хьавӀашагӀкхийтта. Сай укхунна право яц шоана цхьа хӀаман. Цунна пайда хьабергболаш бола масса волча наха, дий хьона, из мара бола дӀабаьнначул тӀехьагӀа, дий хьона, цхьацца, дий хьона, укхаза серьёзные измененеш хургья Дала ше аьннадале. Нийсхо тӀехьа. Бокъо хьалъялара тӀехьа. Дала ше аьннадале, дий хьона, АллахӀо ше Дала аьттув боаккхалба вай, е, дий хьона, е вай, дий хьона, барт хилар, кхераш ба, барт хилара духьал болаш ба, уж къаман моастагӀий ба, Даьла моастагӀий ба. Вай барт ца хилийта, духьал баьнна болаш ба. Хьаькъал дӀадихьаш саг хӀама яхац вай. Хьаькъал доаца саг вий, цунгара, дий хьона, Дала хаттац хӀама. Ну, из хьаькъал доаца кхоъ ховш ала деза вай, ер дика вац, ер керта дика воацаш ва, ер из вицвоаккх ва ер. Иштта хила деза вай. Ну, вай керта вӀаштӀехьа воацачунна тӀехьа а дайна, дий хьона, ер къам да яхаш вай дувцар пайдана дац. Даьла пайхамара шоай ещё раз дехар да, йовсарашта ла ца дувгӀаш, къаман бала боацача нахага ла ца дувгӀаш, дешаца а, оалачунца а, из вӀаштӀехьа ца доале, дуӀанца а вайна юкъе барт бехалаш, вайна юкъе эггара чӀоагӀа ер нийсхо ехалаш. Дала аьттув болба вай цу хӀаман тӀа. Амин, амин. Хьажал, е укх мехка дацар я. Совет тейпов я, ВГС я, Народный парламент дукха ба, дукха ба. Йовзаш йола багеха организаци я, да, да. Е мехка хила я. Право хьан я, бокъо хьан я, хьаер дувца бокъо я, хьаер дувца бокъо яц, мала организаци я. Кто имеет индульгенцию на эти вещи? Кто? МалагӀа да из бокъо, ер мала организаци я? ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, укх мехка любой организаци, любой вола къонах, хӀама хьаде, укх къаман пайда бе. Е мохк тоабе ба оагӀув, е болх моттигаш йоахаргья оагӀув. Е вай бераш хьалкхувш да бераш, новкъостал бераш, новкъостал дергдолаш оагӀув хьаеш вола саг, валлахӀи, цун насал деш латтаргва со, улам латтаргва со. Цо яхар ма дергда аз. Даьла хац сона, шун бокъо йий, шун бокъо яций. Уж вообще дувца дезаш дац. Укхаза багӀа, укхаза багӀа, бох, ай, алхьамдулиллахӀ, дика болх бар, багӀаре. БагӀаре дика болх бар. Ну, къамаьл хьадеш, дела тормозят. Делов нету. Делов нету, дац из гӀулакхаш, дац. Дала наькъа тӀа ма дарий, каьхат бола Ӏояздаьчул тӀехьагӀа, мехкал дукха, ВГС-ал мехкал дукха хиннарг из каьхат яздаь, организаци хургьяц цо Даьла лаьтта. МалагӀа пайда ба? Из каьхат Ӏояздаьдар. Кхыдолаш да хӀамаш. Сопутствующий дешаш да хӀамаш деце, цу каьхата мах бац. Тахан вайна юкъе, вай, е ши къам. Ну, ши-ши, кхо-ши да латт. Тиски жӀали санна кхоккхе денна ераш латт, вай латт. Кхоккхе хӀана деннад ер? Кхоккхе деннад, цу дӀа вай глава республики ваьгӀа саго хьабаьча тийша болх бахьанца. Къамага хаьтта аьнна хӀама доацаш. Хоам бе хӀама доацаш. Просто соглашение подписать даь по определению границ. Дала хьакъ хилар подписать даь, цул тӀехьагӀа ма Дала хьакъ хилар хӀама ца ховш. Цул тӀехьагӀа оапаш бувцаш кхы ца да. къаман юкъера, Ӏаьдали къаман юкъера тешам дӀабаьлар цу дийнахьа денз. По сегодняшний день, по сегодняшний день из тешам боацаш ба. Хотя ер хьатӀавена вола саг, хӀанз хьатӀавена латта Калиматов, цу вопроса цига ала Дала хьакъ хӀама дац. Но тем не менее, тешац цар. ХӀана тешац, укхо даьд, наха яхар дергда, дӀахо дергда, хӀана аьлча, укх къаман интерес защищать деш болча наха, территориальный целостность защищать деш болча наха, на присяге поклясться даь болча наха, из тийшаболх хьабеш, тӀа фу мотт беза наха. КӀезига вай тахан хьасомадаьнна, вай хьачӀоагӀдаьнна, вай дӀаэтта, вай интересаш, вай лоалахой интересаш, вай вежарий интересаш. ВаллахӀи, из территориальный вопрос. Примерно, допустим, массанхьа этта латташ я укхаза, мнени я укхаза юкъе. А хӀама хургдац, мукъа цар бе боалле, урс цар бе доалле, цар нийсхо ергьяцце, уж харц хуле дац, хьалургдаце, хьажа мукъа хьажа вай. Хьажа мукъа хьажа вай, нагахьа санна хьажа-хьажа. Дала ер хьадоагӀаш дий тхона, хьадаяц, хьа ца лой. Ай, бакъо хургья вайга тӀаккха. Шоай нийсхо еш нах дац дӀаала царга. Цар хьа ма дийхадий вай. Хьадийхад вай, хьадувла. Нийсхо еш дале хьадувла йоах. ДӀадахад вай. Вай дӀа ца довла хургда мичад. Нийсхо е боахкаш, фу де боахк, тийшаболх бе боахкаш. Хьажа мукъа хьажа вай цкъа. Цхьа шаг, ши шаг, кхо шаг мукъа бе вай. Нийсхо еш беце, шарӀе боагӀаш беце, фу дергда вай? Вай аьттув баллалца дагӀаргда вай тӀаккха. Из лаьтта бахьанца тахан царца тӀом бе гӀоргда мичад вай? Вай дукха дийца ма дийцадий из вай юкъе хӀамаш. Дика ховш ма дий вайна хӀамаш. Попытка мукъа е вай, вай юкъера определиться де мукъа хьажа вай. Фу дуло мукъа хьажа вай. Е юкъера цу тӀом, шин къаман юкъера цу тӀом дӀабаккха хьажа вай, дӀабоаккхалба бар вайна ер. Е из граница обсуждать долда, 10 шера долда из граница обсуждать. 10 лет. Подвешенном состоянии йолаш, обсуждать деш, кӀира цхьа заседани еш. 10 шера гӀоргда-кх вай дӀа. Йо, юкъе негатив дӀаяккха вай цкъа. Обсуждать дерг хайча-м негатив юхасоцарг ма йий. ТӀаккха тахан латташ, вайна юкъе латташ ситуаци кӀеззига оаш дӀаийла йой, кӀеззига оаш дӀаийла йой. Мича кхоачаргда вай укх сахьте? Конечно, аз тхо мича хой вайна вай. Ай, цу юкъе цу, примерно, Москве хилда, Санкт-Петербурге хиннад, хилда. Кхоккха гӀалгӀа, кхоккха нохчо вӀашагӀлатта баьнначул тӀехьагӀа дӀахо хургдар хӀама хой вайна вошта. Цу дӀакхаьча яьлла йоах шоана ситуаци. Даьла возаллар йоах. Из арахьа лелаш ба кагий нах, Европе ба, Россе арахьа лелаш ба кагий нах. Укх цӀагӀа даха йола сагота ба шоана. ХӀана аьлча царна юкъе тренинг жури нийсо. Чё, дика хургда. Вай, хьал, хабар, от слов к делу надо переходить нам. Цхьа хӀама да, Аслан. Совет тейпов организаци хӀама яхац, цо дика организаци. Дика нах боах цу юкъе. Даьла духьа боах. ВаллахӀи, боах. Боах цар, бокъо хьалъялац. Ну, цу юкъе оттадаь, дӀаоттадаь система, системе хьалха латтар ва, кхо-виъ саг цунна тӀехьа ва, хов тхона цу юкъе доаллар, хов тхона, просто безам бац тха дувца хӀанз. Ну, из бакъдар, примерно, допустим, укхаза ийс саг харцо цхьа бакъболаш хул. Дукха мел йолча хана иштта хул. Ай. Российская Федерация, Советский Союз мел йолча хана, короче. Большинство яхаш дегӀад вай. Большинство яхаш. Ай, цу меньшинство судиться хьажа вай кӀезига тӀаккха. Тахан латта цхьа момент ю укхаза хӀанз. ХӀанзалца тхо, хьажал, тхо хӀанзалца. Дела Совет тейпов организаци ма йий, 100 саг сов чувоагӀаш я, мохк ба ма йоахий ахар, къам да ма йоахий ахар. Хорошо, хьожаргда вай. Мел саг бакъдар бакъ хила деза, мел саг цу юкъе волча организаци, живой организаци яр, живой организм яр. Цу хана цар решать де вопросаш, тахан решать де вопросаш, решать деза тахан, решать де вопрос, земля и небо разница я. Даже чу бохкаш а тахан. Укх кӀал доаллача аха юкъе дола хӀама дика ма хой царна. Шоай могар деш, шоай хур деш. Цхьан тайпара, Даьла, ер де дезар, ер де дезар, ер де дезар яхаш. Совета деш ба йоах уж, адвокат, через адвоката болаш, дӀабахаш, свидани бахаш, наха через них болаш, иштта. Цу хьаькъал информаци мийца. Цудухьа, оаха хӀанз дӀаях. Оаха хӀанзалца е конференци яьяц, е мехкал вӀашагӀкхийтта цхьан метте. Из необходимость хӀама хиннадац, бакъдар аьлча. Хулица архиваж вопросаш хӀама хиннадац. Потихоньку, потихоньку 15-гӀа цига вӀашагӀкхийтав. Но хӀанзчул тӀехьагӀа из организаци оаха сомаергья, оаха чӀоагӀъергья. Кагий нах набрать бергба. Бе безача тайпара болх дӀа а хьо ба, Дала аьнна дале. Хьо бац, ер мохк ба, тха мара кхы бокъо яц яхаш. Ну, шоай йоацача полномочеш дӀатӀаийца, багӀаш болча наха тӀаккха хургда, болх мишта бе беза хургда. Мишта хила беза хургда. Мишта хила беза хургда. Цу юкъе система, организаци юкъе система мишта латта деза хургда. Но мархий бутт дӀабаха дукха ха ма яц. Делахь дукха ха ма далла хургдар. Иззал, иззал и конфликт хургья, са тиха, валлахӀи тиха да. ВаллахӀи тиха да. Но тахан оаха официально дӀаяхар, из организаци создать, из организаци чӀоагӀъергья. Цу организацес ближайшее время, ер дӀаяьнначул тӀехьагӀа конференци ергья шоана оаха. Оаха фу яхе, оаха фу дувце, къамага кхайкам бергба. Футтара нах бац, саггара полномочи дӀаяха а бац, саггара полномочи перехватывать а дац, просто поступательно, стабильно болх дӀахьоргба. Болх дӀахьоргба, российски закона духьал бергбац болх. Уголовный кодекс нарушать деш бергбац болх. Вай Ӏадаташ нарушать деш бергбац болх. Эггара главное, шарӀа закон нарушать деш, Даьла закон нарушать деш бергбац. Болх бергба, согласно, вот, зӀамига дар аз притча, царцани. Болх бергба, Дала аьнна дале. Цох Дала аьнна дале, беркат да аьнна хет тхона. КӀезига-дукха из болх бе опыт я тха. ТӀаккха ях, кагий нах. Нагахь санна укх къаманца бала болаш шо дале, укх къаман хӀама тоаде безам болаш шо дале, укх къаман хӀама дика тоаделча, укх къаман дикадар хилча дика хеташ шо дале, къахьега безам болаш шо дале, мехкал будет принимать. Яхь йолаш, денал долаш, гӀулакхаца болаш ба кагий нах, Дала аьнна дале. Са телефон жема йиш йолаш, хьатоха телефон. Дагадена, Ӏохайша дагадена, болх мишта бе беза, ер дергда вай, ер дергда вай, ер дергда вай, личный хӀамаш леладергдац вай. Къаман хӀама ӀотӀадайтаргдац вай. Ӏаьдала новкъостий хила деза, Ӏаьдала новкъостий хургда вай. Къаман новкъостий хила, къаман новкъостий хургда вай. Къаман тӀакхувдаш дола кулгаш, цу кулгаш доагӀаш дӀалургда вай. Болх иштта хьабергба вай. Са телефон жолжа шоай, кагий нах. КӀезига эмоционально оаха къамаьл дар, къадера дола бехк баккха тхо. ХӀана аьлча, укх шин дийнахьа укх мехка доаллаш дола хӀама, цох, тхо иштта, шоана бокъонца деза, нах фуд тхо ер да аьнна, кхийттадац тхо хӀанз а. ЛадувгӀара Даьла раьза хилва шоана. Амин. Тха хӀама дац. Дала аьттув болба вай. Амин, амин, амин. Вайна дий хьона цох хетаре, вайна нийса хетаре вай дӀааьннад. Мехках ховш да. Дала аьнна дале дий хьона, дог тийша да, укхал дикадар хургда, Дала аьнна дале. Вай укхал дикадар хьадергда. Дала аьнна дале. Мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа дий хьона, оаха Дала аьнна дале, кхайкам бергба, нах хьабехаргба. Цу тӀехьа дий хьона, Дала аьттув болба вай. Амин. Ассаламу Ӏалайкум.